ʻOku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. ʻOku ou fakatulou ki he ngaahi taukakapa ʻo e taukakapa ange fau ʻi he kilukilua ʻo e ʻi ai. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu hē ki he Taʻahine Princess ka ko Lātūfuipeka, ʻa ia ko e ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, ʻoku ne meʻa heni Kenipela ni mo hono kāinga. Pea pehē foki ki he ngaahi haʻa kotoa pē, ʻa e kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, ʻa e kau taki lotu, ʻa e kau taki, pea mo e Tonga kotoa pē ʻi he kolope ʻoku mou meʻa mai, pe te mou meʻa mai. ʻA e ngaahi mātuʻa, pea mo e ngaahi faʻē, ʻoku aʻusia ʻetau fānau. Fakaʻapaʻapa atu ē ki he Maʻananga Tonga, pea mo ʻetau fakaafe ki he efiafi ni, ko Lehāpoto, pea mei Kauhalaʻuta, pea mo e Maʻananga Tonga. Lehāpoto, pe ko Viliami ʻAtelea Afeaki, ko Lehāpoto mei Kauhalaʻuta. Talitali lelei ia, pea ʻoku ou talitali lelei ia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai. Kae tuku muʻa ke tau haʻu ki heʻetau kaveinga, pea mo e teuteu ko eni kuo fai mai ʻe Lehāpoto mei Tonga, ko e tuʻuloa e moʻoni mo e totonu, pea ko hono huluʻi ʻaki ʻa e fakahifo, pe ko e hifo mei langi ʻa ʻOʻeitu mo e kau Falefā. Ko ia ē ʻoku ou talitali lelei, ko e Lehāpoto te u ʻoatu kiate koe, ʻikai ke u toe fakalōloa, ke ke kamata mai pea ta toki hokohoko atu ai pē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e Palōfesa Siosiua Lafitani. Pea ʻoku ou fakamāfana ʻaupito ki he motuʻa ni, taimi kotoa pē ʻoku ta polokalama ai. Ko e hangē ko e lau, hangē pē haʻate foki ki ʻapi. Pea ko e konga lahi ia ko e māfana. Ko e ʻuhinga ko ʻete ʻiloʻi pē taimi ko ē te u talanoa atu ai. ʻOku ou talanoa atu ai ki he ngaahi meʻa naʻa ku ako mei he ngaahi fokotuʻutuʻu naʻe fatu mai ia he, naʻa ke fatu ia ʻe koe mei heʻetau ʻunivēsiti ko eni ʻi Tonga, mei he Maʻananga ko eni ʻi Tonga, ʻe Loʻau. Pea ko e meʻa ʻoku fakamāfana ko ē ki he motuʻa ni, ʻoku ʻikai ke fai ha ilifia mo ha loto siʻi. He taimi ʻoku ta talanoa ai ko e ʻiloʻi, te u hanga pē ʻo fokotuʻu atu e ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku ou hanga ʻo hokohoko mai. Ka te ke hanga pē ko ia ʻo fakaleleiʻi mai he taimi ko ē te ta talanoa atu, e Nōpele Kaniva, Pilinisi Kanivalu, pea mo e Falefā. Ka tuku pē muʻa ke u fai atu pē hoku fatongia mei he Haʻa Loʻau, pe ko e ʻUnivēsiti Loʻau, ʻi he fekumi mo e vavanga ko eni ki he fatongia e kau matāpule. ʻA ia, ne hanga leva ʻo fakahoʻata mai e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ta faʻa talanoa ki ai, ē. Ko ia e Pouvalu, ko e kiʻi kaveinga pē ko eni ʻoku ou kiʻi sio hifo. Neongo pē ʻoku ʻasi siʻisiʻi, ka ʻoku tui e motuʻa ni ʻoku kau pē ia he mahuʻinga, he fokotuʻutuʻu ko ē ʻo e ngaahi moʻoniʻi meʻa naʻa nau fatu mei langi, kimuʻa he hifo hifo ʻa, pe ko e hāʻele hifo ʻa ʻAhoʻeitu mo Talafale mo e kau Falefā. Ko ia, ʻa ia ko e kiʻi ʻuluʻi kaveinga pē eni naʻa ke hanga ʻo huluhulu mai. ʻA ia, ʻoku ou tui lahi ko e moʻoni mo e totonu. Naʻe fai pē foki e kiʻi fakafonua kovi he ta ngaahi talanoa mai ko ē mo e ngaahi fanga kiʻi meʻa naʻe hoko. Pea nau hanga ʻo fakaleleiʻi, fakaʻaufuli ʻi langi, fatu mei langi ka nau hifo mo ia ki maama. ʻA ia ʻoku ʻasi mai ai, ko e meʻa kotoa pē, ke moʻoni mo totonu, kae tuʻuloa. Kapau he ʻikai ke ne maʻu e moʻoni mo totonu, he ʻikai ke tuʻuloa ia. ʻA ia ʻoku faʻa ʻasi mai fanga kiʻi fakafonua kovi ko e ʻuhinga, ko e ngaahi faʻunga kehekehe. Ne fononga mai pē heʻetau fononga mai mei onoʻaho. Ka neongo ia, naʻe malava pē ke hoko e foʻi angahā ko eni naʻa ta talanoa ki ai heʻetau fononga mai. Ke nau ō mai ke hā ʻi maama e meʻa ko ē ʻoku nau fai, ko e hangē ko e ngaahi fatunga motuʻa pē e fonua, ē? Ke nau feʻofoʻofani mo e hā fua e ngaahi meʻa kae kehe. Ē, Pouvalu, ko e kiʻi foʻi meʻa ʻe tolu telia naʻa ngalo ʻiate au. ʻA ia, ko e fie talanoa ai he ta polokalama ko eni. Ko e sio pē ki he moʻoni mo e totonu ko e hala pē ia ki he tuʻuloa, ʻa ia mei fatu mei langi. Ka ko e toe ʻalu e fakatotolo ʻo toe sio atu ki he foʻi meʻa. Naʻe ʻi ai pē ʻetau mītia mei onoʻaho. ʻA ia ko e mītia foki he taimi ni ko ē ʻi onopō. Tau pehē ko e niusi pea mo e hā fua e ngaahi. Mei onoʻaho, naʻa tau, ʻi ai pē ʻetau mītia, naʻe fetuku holo e ʻilo, pea mo e ongoongo, pea mo e femahinoʻaki ʻa e fatu fonua ko ē naʻe fai ʻe ʻAhoʻeitu pea mo e kau Falefā. ʻA ia, naʻe ʻi ai pē. Pea ʻoku ou faʻa talanoa ki ai ʻa Palōfesa ʻInoke Huʻakau. ʻA e tala fatongia, mo e tala ʻalofi, mo e tala hau. ʻA ia ko e mītia fakatonga ia mahalo he taimi ko ia. Naʻe meimei fakalele pē, anga pē eni ʻeku vavanga atu. Naʻe meimei fakalele e kau Falefā, ʻo hokohoko mai he kau matāpule. Pea aʻu mai ki he kuonga naʻe ʻasi pē he ʻū hisitōlia naʻe ʻosi lava hono tohi, fanongonongo tokoto. ʻA ia ʻoku tau pehē leva, ko e mītia, ko e ngaahi foʻi meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo talaki ʻa e mālohinga pe ko ha vaivaiʻanga ha fonua. Ka ko ʻetau sio ko eni ko ʻetau kiʻi meʻafua atu pē ko ē mei he tafaʻaki. ʻOku meimei mālohi pē ʻetau sio ki he mālohinga. Ko e ʻuhinga, he teʻeki ke kolonia pea teʻeki ke liua ʻa Tonga ni. He laulau senituli eni ʻo toe fakalaka atu ia. Taʻu ʻe fiha afe mei he kuonga ʻo Sīsū, ē. Hūfanga he lotu, mo ha lotu. Ka ko e anga ia e fakatotolo ko eni, ʻoku tau fai maʻu mai ki he taimi ni. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ia naʻe pē ʻetau mītia, pea fakamuimui pē ki he foʻi poini pē ʻe tolu, fakamuimui ʻaki pē ʻetau nofo ko eni ʻi onopō kei fanafana meʻa mai pē hotau talamalu, mo e faʻunga tuʻuloa ko eni te ta talanoa ki ai he efiafi ni. Ko e ʻuhinga ke ne hanga pē ʻo poupou ki he ngaahi meʻa naʻa tau ʻosi talanoa ki ai, mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e kiʻi Haʻa Loʻau, pea mo e ʻUnivēsiti Loʻau, e ngaahi fatongia kehekehe ko eni ʻoku tau fai, heʻetau fekeli ki he moʻoni, fekeli ki he moʻoni, mo tau feinga ke tau ʻalu ki ha foʻi maama, ka ʻikai ke ngata ai, kei fanafana meʻa mai pē ʻa onoʻaho. ʻOua pē ʻe tuku ʻetau sio ki mui, neongo ʻetau sio ki muʻa, naʻa ta faʻa talanoa, kae ʻiloʻi kita, ko e laulava ʻo e laukafo, nofo ʻa e kāinga, mo e haʻa ʻotua, haʻa tuʻi, haʻa kakai, ko e kavei koula, ko e ʻolunga he kaliloa, pea mo e fuʻu haʻa, ko e hoko mai pē haʻa ʻotua, ʻoku ʻi ai ʻetau haʻa system, ʻetau faʻunga haʻa ko eni he taimi ni, ʻa e ʻapi mo e faʻahinga mo e kāinga. Ko ia ʻoku ou pehē, Pouvalu, ʻoku te kiʻi, mahalo te u kiʻi ʻai pē ki he foʻi sētesi ʻe taha pea ke hū mai, ko e ʻilo pē foki, ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi meʻa pē naʻa ke faʻa lecture ʻaki ʻetau nofo ʻi Maʻananga. Pea ʻoku ou feinga pē ke ʻomai, he ʻeku tohi noa ko eni ʻoku ou faʻa hanga ʻo tohitohi pē ko e ʻuhinga ke fanongo pē telia naʻe ha fakamaama ki hotau kakai. Pea mo kinautolu ko ē ʻoku nau fanongo mai ki heʻeta polokalama, pea kapau ʻe lava ke fakaliliu lea ke tau ʻinasi atu mo hotau ngaahi kaungāʻapi pea mo he ngaahi fuʻu koloa mahuʻinga ko eni ʻoku tau faʻa talanoa ai heʻetau polokalama, ʻikai ke ngata pē ʻiate au, ko Tupou-mo-Lotu mo hai fua e kau talanoa ko eni mei he ʻUnivēsiti Loʻau mo Haʻa Loʻau. Ka te u kiʻi tuku atu ē Pouvalu ke kiʻi hū mai ka toki hokohoko atu. Mālō ʻaupito, Lehaapoto. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito pē ʻa e kaveinga ʻi hoʻo fakatokatoka mai, pea ko e poini ʻe tolu mahuʻinga ena ʻoku ke hanga ʻo tuku mai, ʻa ia ko e ʻuluaki, ko e fakakaukau ʻe hifo mei langi, ʻa e Tuʻi Tonga mo e kau Falefā, pea ke hanga ʻo ʻomai e poini ʻe taha, kapau ʻoku tonu ʻeku hokohoko atu, fakahokohoko atu. Ke ʻomai poini ʻe taha, ʻa e poini ko ē ki he mītia, pea ʻoku moʻoni ʻaupito ia. He ko e fakakaukau foki e mītia, ko e feituʻu ʻoku fetaulaki ki ai ʻetau feʻaveʻaki ʻa e ngaahi fakamatala, pe ko e ngaahi ʻilo, ko e medium foki, ē, ko e foʻi loto mālie, pe ko e foʻi poini ʻoku fai ai e fetaulaki ʻa e ngaahi feʻaveʻaki ʻa e fakamatala mo e ʻuhinga ko e fakakaukau fakalūkufua ia ʻo e mītia. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito hoʻo hanga ʻo ʻai mai, ʻio moʻoni ʻaupito, naʻe ʻi ai ʻa ʻetau founga ʻa e feʻaveʻaki, pea naʻe fou mei he kau Falefā, ʻi he kamata mai, mo e kau hoko atu e kau tauhi fonua, mo e kau matāpule kimui, ka ko e kamata mai hangē ko e talanoa ʻetau faʻunga feʻaveʻaki e mītia, mei he kakai ki heʻetau kau houʻeiki lalahi mo e haʻa tuʻi naʻe fou mai ʻo fou ʻi he kau Falefā mo e kau matāpule mai ʻi he haʻu kimui. Pea pehē ki he kau tauhi fonua. Ka ʻoku moʻoni pea ko e poini fakaʻosi naʻa ke hanga ʻo ʻomai ko e hā ko e poini hono tolu ē Lehaapoto kātaki. Kei fanafana meʻa mai pē. Kei fanafana meʻa mai pē ʻo tautala. ʻIo, pea ʻoku moʻoni ʻaupito ia ʻoku kei fanafana pē mo tala mai pē ʻa hotau tala ʻi heʻetau tukufakaholo pea mo hotau toto, ē? Pea naʻa ke faʻa talanoa mai pē ki ai, pea tau talanoa ki ai, he ʻoku toki fai e talanoa DNA mai kimui, ka naʻa tau talanoa pē ʻoku fou mai he toto ʻa e fanafana. Pea ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo hao mei he kau fakaʻosi kae fakafoki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe hao mei he fanafana mai hotau tala, he ko e hā e ʻuhinga, ko e ʻuhinga he ʻoku haʻu fakalaumālie, pea haʻu he toto, ē? Pea haʻu leva ʻi he ngaahi tala kehekehe, ʻi he oral traditions, pea ʻoku ʻikai ko e tau pehē ko ē. ʻOku ʻikai ke toe ʻaonga e tala ko ia mo e hā meʻa pea ʻoku ʻikai ke ʻia kitautolu. ʻE ʻikai ko e foʻi maʻu ia ʻoku hala. He ʻoku haʻu ia he toto, ʻoku ʻi loto ia he Tonga kotoa pē. Pea ʻoku haʻu ia he ngaahi tala, pea ʻoku haʻu fakalaumālie pē ia ʻi he founga ʻa e hisitōlia mo e meʻa. Siʻi kau fakafoki atu ē Lehaapoto, mālō. ʻIo. Mālō, mālō ʻaupito Pouvalu. Kuo sai ʻaupito hoʻo ngaahi fakamatala mai ko ia. Ko e ngaahi pē houʻeiki fanongo mai. Pea kau ʻaupito pē he ngaahi meʻa naʻa ku ʻosi hanga pē ʻo maaka. Ka ko e hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e fakamāfana ke motuʻa eni ko ē ʻeta polokalama. He ʻoku ou ʻilo ʻe au ia, ko e foki pē, foki atu pē ia ki ʻapi pe ko e foki atu pē ia ʻa e kau ako ki he faiako. Ke ne hanga fakaleleiʻi mai e meʻa kotoa. Hangē pē eni haʻu toe fakatonutonu mai ko ē ʻeku thesis mo e meʻa ka ʻoku ʻikai ke fakatonutonu pē pea ka ta discuss pē. Ko ia ko e kiʻi fakamāfana makehe ia Pouvalu, ʻoku ou fakafetaʻi ai pea fakamālō ai. Ka ko e, te u foki mai leva ki he kiʻi poini ʻe ua ko eni. ʻOku mahuʻinga ai, neongo e ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ou toe foki mai ki he foʻi lea ko ē, manatuʻi naʻa tau ʻosi kamata mei he Haʻa ʻOtua, pea ʻoku mahino e Haʻa ʻOtua, ē. Pea tau hifo hifo ko ē ki he Haʻa Tuʻi, ʻa ia ʻoku kamata ko ē ʻaho ʻe tuʻu, ē. Ko e kiʻi foʻi poini fakavavevave pē ko ē ʻoku ou hanga ʻo huluʻi atu heni, pea te u feinga ko ē ke mahuʻinga heni. Naʻe ʻofa ange pē, ko e foʻi faʻunga foki ne nau hifo mo. Naʻe ʻofa ange pē tuʻi hono kakai, pea toe ʻofa atu pē mo e kakai ia ki he tuʻi. ʻA ia ko e foʻi feʻofaʻaki ko ia, ne makehe ai ʻa Tonga ni ia mei ha toe fonua ʻi māmani he anga ko ē fakatotolo, heiʻilo. Ka ko e ʻuhinga ko e fatu ʻi he ʻofa pea mo e toto, tau faʻa talanoa pē ki ai, ē? Pea ko e toki ʻafio ko ē ʻa e tuʻi talu mei he ʻaho ʻe tuʻu mo e ngaahi meʻa, neongo ne ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he puleʻanga, ha ngaahi fakafonua ko ē, ko e ngaahi meʻa ko ē, ka ʻi he anga ko ē ʻeku hanga fakamāʻopoʻopo, ne ʻofa ange pē tuʻi ʻi hono kakai, pea toe ʻofa ange pē kakai. Sio ko e hā mai ki he taimi naʻa mai ke hū mai politikale foʻou, ke ta kiʻi haʻu ki he hama ko ē onopoō. Ko e foʻi meʻa pē naʻe fekauʻaki he fiemaʻu ko ē kakai ia ke ō ʻo ueʻi e tuʻi. Ne kiʻi fai holo e taimi ko ē ʻo e pilinisi ko eni ʻe Uluvalu, ē? ʻO fai e feinga ko ē ke mo fonua, ke fai e savea mo e meʻa. Ne ʻikai pē ke, ʻoku tau toʻo maʻamaʻa ʻe tautolu e fanga kiʻi meʻa ko ē tau pehē pē, ʻō, mahalo ke fuʻu loko mahino ke kai. ʻOku ou tui lahi au ki he meʻa ko eni ia. ʻOku ʻi hotau toto, ʻo tautolu mo hotau mafu, talu mei onoʻaho. ʻA e ʻofa e tuʻi hono kakai, pea ʻofa e kakai honau tuʻi. Sio ʻoku tau makehe, ʻe ʻi ai pē ngaahi fonua tuʻi ia ʻi māmani hangē ko Pilitānia, mo e meʻa ka ke fuʻu loko lahi lau au ia ki ai. Ne ʻi ai pē ngaahi meʻa ia ne siʻi tau e kakai ia mo e tuʻi pea iku mo e hā ngaahi meʻa naʻa nau hanga ʻo tāmateʻi e tuʻi mo e ngaahi meʻa ko ia. Pea neongo e ngaahi meʻa pehē ka ʻoku tau aʻu mai eni ki onopooni, he taimi pea ʻoku ou fie toʻo mai e fanga kiʻi meʻa ko ē, ko e ʻuhinga Naʻe lahi e kiʻi hū mai e ngaahi faʻunga foʻou, mahalo mei he taʻu ʻe 30 ko ē naʻa ku maliu atu. ʻO faʻa lahi ʻe ko ʻeku hūfanga pē he fakatapu ko e kiʻi fie takuanoa e huafa atu. Ka naʻe kiʻi faʻa lahi, hangē ʻoku nofo e kakai ia ʻo toe fehuʻia e tuʻi, ē? Ka ko ʻeku tui lahi ko ē ke tau aʻu mai ko ē, ʻosi atu ko e taʻu ʻe 30 ko ia pea tau aʻu mai ki onopō. Ko e tui lahi kapau te tau toe sio fakalelei, sio ʻaki e moʻoni, sio ʻaki mo e totonu. Pea tau fehuʻi pē, ko e moʻoni mo e totonu ʻa hai? Ka ko e tau pehē, ko e moʻoni mo e totonu ʻa Tonga, ki he kakai Tonga, ʻoku ʻikai ko e kau muli, moʻoni mo e totonu ha muli, ki he kakai muli, mo e hā ʻeku kiʻi fakakaukau vaivai ʻe Pouvalu. Ko e foʻi poini pē ko ʻeku loto ke kiʻi ʻai pē ki he foʻi sētesi ʻe taha ka ke hanga toe huluhulu mai, mo ke hanga ʻo toe fakaleleiʻi mai e kiʻi foʻi kaveinga, ē. Ko ia ko sio levaleva au ia, hangē ko e meʻa ko ē naʻa tala ko ē ʻanenai. ʻOku makehe ʻa e tuʻu ia ko ē ʻo Tonga ni ʻetau nofo ko e puleʻanga tuʻi. He ʻoku ʻikai ke ngata he mafatāno ke mo Tupou-mo-Lotuma. ʻEne hoko ko e tuʻi fakakonisitūtone. ʻOku toe hoko ia, ko e tama ia ʻa e haʻa pē ko ē, ē? E ngaahi haʻa ko eni ko ē, ʻoku tau pōlepole ai mo ʻetau nofo fakahaʻa ko ē ʻi Tonga ni. Pea ʻoku lelelele ua mai pē ʻa e fonua, ko ʻetau pehē, ko ʻetau tala fakafonua. Naʻe lelelele ua mai pē mo e politikale fakapālangi. Pea ʻāsinga ai, toe fale pē tuʻi naʻa nau toe tā pē ʻuluafi, he ngaahi ako faka-Uēsite ko ē, ʻai mataʻitohi faka-ʻunivēsiti mo ia. Ko e toe fale pē tuʻi naʻa nau ʻuluaki muʻomuʻa pē. Pea ko e mahalo pē te u kiʻi ngata ai ka ke hanga pē ko ē ʻo toe fakalahi mai he ngaahi meʻa ko ē naʻa ke faʻa talanoa ki ai Pouvalu. Mālō. Mālō ʻaupito, Lehaapoto. Ko e poini mahuʻinga mahalo ko e te u fie lave atu ki ha poini ʻe ua, lahi ʻaupito e ngaahi poini mahuʻinga ʻoku ke tuku mai ko e ua, ko e ʻuluaki, ko e poini ʻuluaki, ko hoʻo hanga ʻo ʻomai e fakakaukau, naʻe taki mai ʻe Haʻa Moheofo, mo e tefito ki he Tama Tuʻi Tāufaʻāhau Tupou Fā e ako, ē? Ko ia, ko ia. Naʻa ne taki mai e ako ʻi he ʻuhinga, naʻa ne hanga ʻo fai e saupulu ki he ako, pea ʻikai ngata ai, naʻa ne taki mai e ako he ko ia ʻa e fuofua mataʻitohi, pea ko e mataʻitohi mahuʻinga ia ko e mataʻitohi ʻa e LLB he lao. Ē? Ko ia, ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga foki ia ki he puleʻanga fakakonisitūtone, tuku kehe ʻa e ngaahi ʻuhinga kehe ka ko e lao. Ē? Pea naʻe tā ʻe he Tama Tuʻi Tupou Fā e ʻuluafi ʻaki ʻa ʻene fuofua hoko ko e tokotaha naʻe maʻu mataʻitohi pea ʻikai ngata ai ka naʻe mataʻitohi he lao, he ko e meʻa mahuʻinga ia he talanoa ʻa e fonua, ko e konisitūtone, ko e lao. Ē, ʻoku ʻikai ke tau pehē, ʻoku taʻeʻaonga e ʻū meʻa kehe ka ko e tau talanoa eni ki he anga ko ē ʻa e meʻa ko e konisitūtone mo e fakalele ha fonua, ko e lao, ko e lao pea naʻe. ʻA ia ko ʻeku fanounou pē, naʻa ne hanga fai e saupulu ki he ako fakalūkufua kia kitautolu. Pea ne hanga leva ʻo tā e ʻuluafi ʻi he malaʻe ako ʻaki ʻa ʻene fuofua maʻu ʻa e mataʻitohi ʻi he lao. Ko e poini ʻe ua, hono ua naʻa ke tuku mai, ʻoku ou fie lave nounou ki ai Lehaapoto, ko hoʻo talanoa ki he vāofi mo e laumālie ʻofa ʻo e tuʻi, ʻi heʻetau talanoa ʻatautolu ki Tonga, ē? Pea ʻoku ʻikai ke tau pehē tautolu ia ai, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi tōnounou ʻa e ngaahi tuʻi, pea naʻe taimi naʻe nau fefeka ʻenau tuʻutuʻuni, ka ko ʻetau haʻu ko ē ki he talanoa mai ki he kuonga konisitūtone, naʻa tau haʻu tautolu ʻi he kuonga kehe mo e anga e vā e tuʻi mo e kakai, naʻe ʻikai leva ke tau toe sio tautolu ia he fakapuhapuhaʻa mo e fakapōpula naʻe fai ʻe he ngaahi tuʻi, kamata mai meia Tāufaʻāhau he ʻosi ʻa e liukava mo e tautau lingi toto lahi, hono fakanofonofo. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻe taha ke fiemaʻu ke fai e sio loloto ange ki he foʻi vā ko ia, ʻa e vā feʻofaʻaki ʻo e tuʻi mo e kakai, Ke tau toe hanga ʻo siofi loloto hangē ko e meʻa ʻoku ke tuku mai, ko e tuʻi, ko e tuʻi, ko e tamai, ko e ʻulumotuʻa, ē? Pea ko kitautolu ia Tonga ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻi ai ha tokotaha pehē ia. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻi ai tokotaha pehē, hangē ko e fāmili. Kapau ko e faʻē pē, ka ʻikai ke ʻi ai ha tamai ke hoko ko e tamai, ke hoko ko e taki, ke hoko ko e ʻulumotuʻa. Pea ʻoku ʻikai ke kakato e fāmili ia ko ia, ē? ʻE Lehaapoto. ʻA ia ko e fakakaukau tatau ia ʻi heʻetau nofo ʻa kāinga mo ʻetau nofo haʻa ʻi he ʻomi ki he tuʻi. Ē? Ko e ʻulumotuʻa, ko e tamai, ko e taki, pea ko ʻetau haʻu ko ē ki heʻetau ouau fakakāinga mo ʻetau moʻui fakafaʻahinga, mo ʻetau moʻui fakahaʻa. Ko ʻetau ongoʻi fakatonga eni ʻoku ou talanoa ki ai, ko ʻetau ongoʻi fiemālie pē mo tau fiefia ka fai haʻatau fatongia, ke ʻi ai haʻatau ʻulumotuʻa, ke ʻi ai haʻatau ʻulumotuʻa, ē? Ke ʻi ai haʻatau taki. Pea ko ʻeku talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke tau ʻuhinga tautolu ke ʻi ai haʻatau, ʻoku ʻikai ke tau pehē tautolu, ʻi ai ʻetau ʻulumotuʻa ʻe tolu, ʻi ai ʻetau ʻulumotuʻa ʻe fā. Ē? ʻIkai, ko ʻetau fiefia tautolu he fai haʻatau fatongia, ko e ʻulumotuʻa, ʻoku ʻi ai ʻetau ʻulumotuʻa. Pea ko e ʻulumotuʻa ʻoku taha pē. Ē? Pea ko e tamai ʻo ʻetau feohi ʻa kāinga ʻoku taha pē. ʻA e tokotaha te tau ʻai ko e tamai fakalūkufua ia kia tautolu, ko e taki fakalūkufua. Pea ko e poini mahuʻinga ia he talanoa ki heʻetau moʻui fakatonga mo ʻetau feʻofoʻofani. Ka u hanga ʻo fakafoki atu Lehaapoto, kātaki, ka ke hoko atu, mālō. Ko e anga pē tānaki. Ko ia. Mālō ʻaupito Palōfesa Siosiua Lafitani. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou hanga ʻo toʻo atu e foʻi poini ko ia ʻi he fai ʻeta talanoa. Ka ʻoku ou fakavavevave pē ke u haʻu ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku mahuʻingaʻia ke ta talanoa ki ai ka ke hanga ʻo huluʻi mai, ē? ʻA ia ʻoku ou kiʻi haʻu he hama ko eni ki onopooni, ʻuhinga pē he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko hotau māmani mo Tonga ni he taimi ni, ē? Sai. Tau aʻu mai ko ē he taimi ni, ʻoku kiʻi palopalema ʻa e foʻi, tau pehē ko e foʻi maka koloa ʻa Tonga he mītia naʻe hoko ke ne hanga ʻo faʻu ʻaki ʻa e fuʻu vāofi, faʻu ʻaki ʻa e malu hotau fonua, ʻetau mītia fakatonga, ē? Ko ʻetau haʻu eni he taimi ni ʻo tau aʻu mai he fakalakalaka, pea ko e mītia fakamāmani lahi mo fakauēsite. ʻA ia ʻoku haʻu e letiō, ko e Facebook, ko e hā, mo e hā. Pea ʻoku ou hanga ʻo toʻo mai e foʻi meʻa ko eni ē Pouvalu. ʻOku ʻikai foki ha foʻi meʻa fakatonga ia. Ka neongo ia, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi, ko e hā e meʻa, ngaahi fehālaaki, bias, pe ko e corruption, pe ko e loi, taʻefakaʻapaʻapa, mo e ngaahi meʻa. ʻOku hanga he mītia ia ko eni fakauēsite ʻo ʻave holo, ke hangē ko ē ke fakavaivai, ʻo toe vaivai ai ʻetau meʻa ko ē, meʻa, ʻetau mītia mei onoʻaho. Ko mahuʻinga pē ke hanga ʻo toʻo ʻaki e foʻi poini ko ia. He ko e ʻuhinga ko e taimi ni ia, ʻoku ʻikai ke te fie sio e kakai ia ki ai, naʻa mau ko e ngata pē he Haʻa Loʻau mo e Loʻau University. Tau sio tautolu ʻo sio atu ki he mītia fakaʻofoʻofa. Pea mo e fetuku holo ko ē ʻilo mo e mītia mo ko eni ko ē, ongoongo mo e hā fua pē ngaahi meʻa ko ē. Ka haʻu e kiʻi poini, Pouvalu, kiʻi poini fakaʻosi pē. Ki he palopalema ko eni ko e mītia fakauēsite, ē? He taimi ni, ʻa e meʻa ko eni ʻoku fakamatala atu ki ai. Sai. ʻOku lolotonga tofanga māmani he ngaahi faingataʻa lahi he taimi ni, he tau atu ʻa Lūsia mo fē, mo fē. Pea ʻoku fetuku, ʻikai ke te kei ʻilo kita pe ko fē mītia ʻoku totonu. Toe ʻi ai pē mo e kiʻi faingataʻa ʻoku hū mai ki hotau fonua he mītia fakasōsiale, ʻoku ʻikai ke te kei ʻilo kita pe ko hai ʻoku moʻoni, ko hai ē, mo hai mo. ʻA ia ko ʻeku vete ko ē ki ai, mo ʻeku talamonū ki he Haʻa Loʻau, ʻoku ou tui lahi pē ē Pouvalu, ko tautolu te tau hanga ʻo vete e foʻi fakapona ko ia, ē? Ko e ʻuhinga pē ko ʻetau ngaahi ʻofa fonua, mo ʻetau vivili ki he moʻoni, mo e totonu, mo e anga ʻetau ngaahi ngāue ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe maʻu haʻane paʻanga, pe hano ngeia, pe hano mafai, ē? Ki heʻetau ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai, ka ʻoku tau ʻofa fonua moʻoni, mo tau ʻofa hotau Tonga, pea mo hono kakai, ē? Pea ko e foʻi fehuʻi ia, mo e foʻi pole ia ʻoku ou tuku mai. ʻOku ou tui lahi pē ko Haʻa Loʻau pē te nau hanga ʻo vete ki he foʻi fakapona ko eni. He kuo ʻi ai e talanoa mai ia mei māmani lahi tokua ʻe mafuli ʻa e lele hake mei la bottom up ia ke te top down ia. Ke te fai mai ē? ʻA ia ko e hā, revolution pē ia pe ko e liu kava. Ka ko e ngaahi meʻa ko eni ko ē naʻa tau sio ko ē ki Tonga ni naʻa ku lave ki ai, naʻe toki ʻosi ni ʻeku lave ki ai. ʻA e tala fatongia mo e tala ʻalofi mo e tala hau. Ne ʻalu hake mei lalo pea hifo mei ʻolunga pea ʻalu ki tafaʻaki. ʻA ia kiʻi poini ia ko ē ʻoku ou ʻoatu. Kapau ʻe ʻikai ke tau nofo e kau Loʻau ke nau hanga ʻo vete e foʻi fakapona ko eni. Mo e ko e tui lahi ʻe te hē mo Lehaapoto? ʻIo. ʻIo, ke kiʻi. Ke fanongo mai pē Poma. ʻIo, naʻe kiʻi motumotu, ʻoku ke tuku mai ke u kiʻi hū atu. Kiʻi hū mai ai, ko e ngaahi, ʻe Pouvalu, ko e anga foki e natula ko ē ʻetau polokalama mo ʻetau meʻa. Ke u hanga pē ʻo langalanga atu e ngaahi kaveinga. ʻIo. Ka he ko e ʻosi ʻilo pē au ia. Te ke toki hanga pē ko ia ʻo fakamaama, ʻo fakalea ʻe koe ʻo sai ia, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga au ke ngaahi mītia faka-Uēsite ko e taimi ni ʻoku fakapalopalema ʻa Tonga ni mo māmani. Ko e ngalo ʻe nautolu e mītia faka-Tonga, ʻa ia pē pea ko e tala monū ʻa ia mo e pole ki Haʻa Loʻau mo e ʻUnivēsiti. Mahalo ko e kau Loʻau pē te nau veteki e foʻi fakapona ko eni. He ʻoku ʻikai ke te lava control e Facebook ʻa ia mo e social media. Mālō Poma. Mālō ʻaupito ʻe Lehaapoto, ʻoku ou fie lave atu ki he poini mahuʻinga ko ia ko e ʻuluaki, ko e palopalema ʻa e mītia fakamāmani lahi ʻi he ʻaho ni. Pea ko e palopalema ko ia ʻoku ʻikai ko e palopalema pē kia kitautolu, ka ko e palopalema fakamāmani lahi, ē? Pea toe haʻu ko eni ʻa e meʻa ko ē ko e mītia fakasōsiale, ʻoku ne hanga ʻomi ʻa e foʻi tauʻatāina kia kitautolu ʻe he tekinolosia ke tau access, ke tau ʻinasi ʻi he feʻaveʻaki ʻetau talanoa mo ʻetau ngaahi fakakaukau. ʻA ia ʻoku ʻi ai e foʻi tauʻatāina ai, pea ʻoku toe ʻi ai pea mo e foʻi fakapōpula ʻi he mītia fakasōsiale, ē? Ka ʻoku ou fie lave ki he palopalema ko ē ʻoku ke ʻomai ʻa e mītia fakamāmani lahi. Ko e mītia fakamāmani lahi ko e ʻuluaki puleʻi ʻe he ngaahi kautaha pisinisi, pea mo e kau multimillionaire, ē? Ko ia. ʻA ia ko e meʻa ia ko ē ke fuofua mahino ko ē ki heʻetau talanoa, ko ʻetau pehē foki ʻe Lehaapoto. ʻOku mau tauʻatāina pē mautolu he mītia fakasōsiale, ʻoku mau talanoa pē ki ha faʻahinga meʻa ʻoku mau fie talanoa ki ai, ē? Ko ia. Ko e mītia fakasōsiale mo e mītia, sai, tau laka ai mītia fakalūkufua. Ko e mītia fakalūkufua ʻoku puleʻi ia ʻe he ongo kupu lalahi ʻe ua, ē? Ko ia. Ko e mītia fakalūkufua ʻoku puleʻi ia ʻe he ngaahi puleʻanga pea puleʻi ʻe he kautaha pisinisi pe ko e kakai maʻu meʻa taha ʻi he foʻi māmani ko eni ʻoku tau ʻi ai, ē? Mālie, mālie, ē. Sai, ko e meʻa fika ʻuluaki ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ai ko e pehē, ko e tauʻatāina kakato ʻi he meʻa ko ē ko e mītia fakasōsiale mo e mītia lahi. He ʻoku puleʻi lōua ʻe he puleʻanga, pea ʻoku puleʻi ʻe he puleʻanga pea mo e pisinisi. Pea ko e ʻikai ko ē ke tau ʻilo ki ai, ʻoku fakalele ia fakatatau ki he fiemaʻu lalahi ʻa e ongo foʻi kupu ʻe ua ko ia ʻi māmani. Ē? Ko ia. ʻA ia, ko e hangē ko eni ko e tau. Ko e tau, Ko ia. ʻE puleʻi pē ʻe he ongo puleʻanga lalahi ʻa ko Lūsia mo Ukraine mo ʻAmelika, ngaahi puleʻanga ko eni fekauʻaki mo e tau. Ko nautolu pē ʻoku nau puleʻi mo e kautaha pisinisi pe ko fē ongoongo, pe ko fē fakakaukau ke tuku mai ki māmani. Ē? Ko ia. He kapau te tau ō tautolu ki Lūsia, ko e meʻa kehe ia ʻoku tuku ki Lūsia mo e meʻa ko ē ʻoku tuku mai ki he Uēsite. Ko ia. Ē? Ko ia. Pe ʻo meʻa ʻoku ou tuku mai, neongo ʻetau pehē ʻoku tauʻatāina e pisinisi ko e ʻuhinga he ʻoku lahi taha ko e ngaahi kautaha mo e kau multimillionaire. ʻE Lehaapoto, ko e kau multimillionaire ko ia, ʻoku nau partnership nautolu ia behind the scene pea mo e kau taki ʻo e ngaahi puleʻanga, ʻoku nau fengāueʻaki nautolu ia ki he ʻū meʻa ko ē ʻoku nau fiemaʻu ke nau tuku mai. Ē? ʻA ia kau fakaʻosi e poini ko ia. Ko hono natula ia ʻe taha, lahi pē ngaahi fakakaukau ki ai. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku, ko e tangata ko ē ko Noam Chomsky, e filōsefa ko ia, mo e filōsefa ʻe taha. Ko siʻi ngalo ʻa hono hingoa, ʻisa. Kae kehe, ko ʻena fakakaukau naʻa na pehē. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai he ongoongo, ʻoku ʻikai ʻi ai ha moʻoni ia ai. Ko e sio foki e kau filōsefa ia ki he meʻa ko e ongoongo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha moʻoni ia he lahi taha, tau pehē ko e peseti ʻe 80. Ē? Ko e peseti ʻe 80 e ongoongo, ko e loi. Ē? Ko ʻene ʻikai pē ko e loi, ko e meʻa, ko e fakakaukau pē ia, ko e fiemaʻu pē ia ha ngaahi kulupu, pe ko ha fonua, pe ko ha pisinisi, pe ko ha puleʻanga. Ka ʻoku ʻikai ko e fakakaukau fakalūkufua ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ē? ʻA ia ko e poini ʻe taha, ko e ongoongo ia, ko e foʻi meʻa pē ia ke maʻu ai, kuo pau ke fai kātoa e meʻa ko ia ke maʻu ai e paʻanga ʻa e kakai ko ē ʻoku nau hanga ʻo puleʻi. Ē? Kakai ko ē ʻoku nau hanga ʻo puleʻi, pea maʻu ai ʻa e silini tukuhau mei ʻa e ngaahi puleʻanga. Ko e anga ʻene ʻalu. Pea ʻoku pehē ni. Ko e lahi ange ko ē ʻetau talanoa ko ē ʻi he ngaahi mītia fakasōsiale mo e ngaahi kautaha mītia fakamāmani lahi he ʻaho ni. Ko e lahi ange e tānaki paʻanga ko ē ʻa e kau tama ko ē ʻoku nau hanga ʻo puleʻi. Mālie, mālie. Ko hoʻo tohi kotoa pē he Facebook ʻa ko ʻetau polokalama mītia faifio ko eni, ko ʻetau fai maʻu pē foʻi stream live, ko e live stream, ko e tānaki paʻanga ia ʻa e Facebook ʻa mo e YouTube mei tautolu. Ka ko e meʻa foki ʻa tautolu, ko e meʻa foki ʻa tautolu Lehaapoto, ke tau kau mo tautolu ʻi he ngāueʻaki e mītia ko ia, ʻa e mītia ke maʻu ai mo ʻetau sēniti, ke maʻu ai mo ʻetau sēniti pea tau ngāue atu ʻi he tafa. ʻOku ʻikai ko ʻetau ō mai pē ʻo talanoa noaʻia mo fakamatala ai ka tānaki paʻanga pē Google mo e Facebook ʻa mo e meʻa, ē? Kae kehe, ko ʻeku lava atu pē ʻaku ia hoʻo ʻomai e poini mahuʻinga, pea ʻoku ʻikai ke tau faʻa hanga ʻe tautolu ʻo ʻiloʻi, pea ko e meʻa ko ē hangē ko e ngaahi fakatotolo ʻa e kau ako. Ko e pehē ʻe Palōfesa Anderson, ko e faiako ʻa Palōfesa Futa Helu. Ko e mītia, ʻoku ʻikai tala ʻe ia ha moʻoni, he ko ʻene meʻa ʻoku ne tala, ko ʻene feinga ke lipooti, fakafetaʻi. Ka ko ʻene feinga ke lipooti ʻa e meʻa ʻe taki mai ʻaki e paʻanga mo e kakai ke maʻu ai ha paʻanga ʻa e kautaha pisinisi ko ia ʻoku ʻanautolu, pea maʻu ai e tukuhau ʻa e puleʻanga. Kātaki pē he kiʻi lōloa ʻeku talanoa ka ʻoku ou māfana pē, ē? Pea ʻoku lahi mo e ʻū meʻa ʻe te tatou talanoa ka ʻoku ou haʻu ʻe Lehaapoto ki he poini ʻe ua naʻa ke talanoa ki ai ʻoku ou fie lave ki ai. Ko e founga ko ē ʻetau feʻaveʻaki fakamītia motuʻa ʻa Tonga ʻoku ke ʻosi hanga ʻo huluʻi mai pea faʻa talanoa ki ai ʻa Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau. Ē? Ko e poini mahuʻinga ia. He kapau te tau foki ʻa Tonga ia, pea kapau te tau hanga fakatokangaʻi, ke tau ngāueʻaki e foʻi founga motuʻa ko ē naʻe feʻaveʻaki ʻaki ʻa ʻetau tala ongoongo mo ʻetau tala e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻi he fonua pea ʻalu mei lalo ki ʻolunga, hangē ko hoʻo fakalea, ko e Loʻau pē foki ia ʻoku ngāue ki he foʻi meʻa ko ia pea ko e Loʻau pē ʻoku ʻilo ki he foʻi meʻa ko ia. Ē, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa, ʻoku ʻikai ko ha talaihanga mai, ko ʻetau talanoa moʻoni. He ko e fonua ia ʻo aʻu ki he puleʻanga, pea aʻu ki heʻetau mītia fakasōsiale, ʻoku ʻikai ke siʻi ʻilo ia ʻe he kakai, he ʻoku nau lele pē nautolu ia ʻi he foʻi kaupeau fakaonopooni, ʻo nau pehē, ʻoku maʻu ai ʻenau tauʻatāina, ʻo pehē ko e lelei taha ia, pea pehē ko e lele, ko e faingamālie taha ia ke takitaha ʻai ai ʻene fakakaukau. Ka kapau heʻikai ke tau hanga ʻo foki ki he ʻū meʻa ko ē ʻoku nofo e Loʻau ʻo huluʻi fakaako hangē ko e talanoa ki he mītia. Pea ko ʻene ʻalu ʻene, ko e ʻalu pē ʻetau mītia fakasōsiale, ʻetau tonu ʻetau mītia he muimui noa ia ki he kovi ʻaupito. Ē? He ko e mītia fakasōsiale, kau toe fakaʻosi. ʻOku ne ʻomi e tauʻatāina, pea ʻoku ne toe ʻomi mo e nonoaʻia, mo e nonoaʻia ʻaupito ki he meʻa ko e talanoa, ki he meʻa ko e feʻaveʻaki ʻa e fakamatala. Nonoaʻia, ē? Ka te u fakafoki atu ē, Lehaapoto, ē? Masiʻi Pouvalu, māfana ʻaupito, ʻaupito motuʻa ni. Ko e toki mahino eni kiate au, ko e ngaahi meʻa lahi ko eni, ngaahi foʻi fakapona ko eni, ne u hanga fehuʻia, ē? Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke kāinga fanongo, houʻeiki. Mālō. Ki fonua pea mo e kakai, ke nau maʻu e foʻi maama tatau, ē? ʻA ia naʻa ke hanga toki huluʻi mai, tā neʻineʻi ke u nofo pea u vavanga pea u, ʻikai ke u lava ʻo sio ki he maumau lahi, ko e pehē foki ko e fakalaka, ē? ʻA ia naʻa ke fakatalanoa mai ki ai. Tā ko e peseti ʻe 80 ia ko e foʻi loi pē ia. Ko e meʻa pē ʻena, manatuʻi foki e kiʻi foʻi kaveinga ko ē naʻa nau kamata mai ʻaki e moʻoni mo e totonu. Tā ko e fehangahangai ia mo e meʻa ko eni kau tama ko eni. E ngaahi fuʻu ivi paʻangaʻia ko eni mo e ʻū puleʻanga fakamāmani lahi, ē? Kae kehe ka ko e meʻa ʻoku māfana ai, ko e pē naʻe ʻosi kiʻi lave atu pē ʻanenai. Ko e Loʻau pē ʻoku ou falala ki ai. Ke fai ha veteki foʻi fakapona ko eni pea ko ena pē, ko e ʻuhinga foki ia ʻeta polokalama. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ko au ke u haʻu ʻo talanoa atu, ke u haʻu pē au ia ke u fokotuʻu atu e ngaahi meʻa. Naʻa tau ʻosi lele pē tautolu ia ʻi Tonga he maʻananga ko ē Tonga he tau ngaahi ē? Pea ʻoku ou siʻi taʻimālie foki au, ʻoku ou ngaahi hikihiki, ʻoku ou ngaahi notebook. Pea ʻoku ou siʻi, ko e foʻi meʻa. ʻOku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ē naʻa tau talanoa tautolu ki ai he taʻu ʻe nima kuo hili. ʻIo, ʻoku ou kiʻi fie hū atu ē Lehaapoto he manatu, ē Lehaapoto. Pea meʻa fakapango. ʻIo, ʻoku ou fie hū atu Lehaapoto he manatu e kiʻi foʻi poini ko eni nounou pē ko e tangata journalist, tangata political scientist mo e journalist ʻiloa ʻAmelika ko Walter Lippmann, ē? Naʻe pehē ʻe Walter Lippmann he senituli kuo ʻosi, pe ko e fakaʻosiʻosinga senituli 19 ki he senituli kuo ʻosi. Ko e tau meʻa tautolu ʻoku fai he mītia, ko e foʻi ʻātakai ko ia ʻoku ne hanga ʻo ui ko e pseudo environment. Ē? Ko ʻene ʻuhinga ko ē ki he pseudo environment, he ʻoku ʻikai ke tau ō mai tautolu ʻo tala ha moʻoni ʻi he mītia. ʻOku ʻikai ke tau ō mai tautolu ʻo tala, ʻoku ʻikai ke tau deal tautolu mo e issue e moʻoni mo e totonu hangē ko ē ko hoʻo kaveinga. Ē? ʻOku ne pehē, ʻoku tau deal, ʻoku tau fai ʻe tautolu e foʻi meʻa ʻo fakafou mai he mītia, ko e tau ngaahi fiemaʻu pē ia ʻa tautolu. Ko e tau ngaahi fiemaʻu pē ʻa tautolu ia fakatāutaha. He kapau te tau talanoa atu ki ha faʻahinga kaveinga he mītia, ʻe tala mai pē he kakai ia ʻenau fiemaʻu. ʻE tala mai pē, ʻoku ʻikai ke tila kakai ia mo e moʻoni, nau tila nautolu ia mo e what it's good for them. Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku lelei kia nautolu, ʻe ke sio ki he tau mītia fakasōsiale. Ko e tau sio ko ē ki he tau mītia fakasōsiale, ʻoku ʻikai ke talanoa e kakai ia ha moʻoni, talanoa pē kakai ia he meʻa ʻoku tui ki ai mo e meʻa ʻoku ne pehē ʻoku sai ki ai. Ē? Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa au ki ai, he tala mai he kakai ia, ʻoku tala mai he kulupu ko ē, nau talanoa ki he moʻoni, tala mai he kulupu ko ē, nau talanoa ki he moʻoni mo e totonu. Ko hono siviʻi fakaako atu ko ē ʻe tautolu, mo hono siviʻi faka-Loʻau. ʻOku ʻikai ha moʻoni ia mo ha totonu ai, ko e talanoa pē kakai ia ki he ʻū fiemaʻu ʻanautolu. Ē, kau fakafoki atu, kau fakafoki atu kātaki. Ko ia, ko e mālō e Pouvalu. Ko e fakamaama lahi mo eni ʻoku ke fai ki he motuʻa ni he taki polokalama ko eni. Pea ʻoku ou fakatauange pē ke u ʻinasi tatau pē mo e kakai te nau fanongo mai ki heʻeta polokalama. Pea ʻoku toki fiemālie eni hoʻo hanga ʻo fakamatala mai e ngaahi meʻa ko eni fai he ngaahi mītia lalahi. ʻA ia ko e control mahalo Pouvalu. ʻOku ou sio pē ki he foʻi lea ko ē, nau fai nautolu ke nau control nautolu ia meʻa ko ē nau loto ki ai, ē? ʻIo, he ko e foʻi poini ia. ʻE Lehaapoto. Ko ia. Ē? Ko hono fakalea ʻoku pehē. ʻOku paradoxical, ʻoku paradoxical. ʻA ia, ʻoku pehē. Tala mai ko e mītia ko e tauʻatāina, pea ka ko e taimi tatau ko e mītia ia ko e foʻi fakapōpula, he ʻoku puleʻi tautolu ia ʻe he ngaahi puleʻanga mo e kautaha multimillionaire ʻoku ne puleʻi e mītia. ʻOku hala ʻetau maʻu, ʻa tautolu ko e anga pē ʻetau maʻu ko hono lohiakiʻi ʻetau maʻu tauʻatāina e mītia. ʻI he talanoa ki he ono poini ʻo e mītia ʻo e ʻaho ni, ē, kae fakafoki. Ko ia. Ko ia, mālō ʻaupito e pō mai. Ko ia, ko e fakamālō pē mei he māfana ko eni ʻi he motuʻa ni, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Tā ko ē, ʻoku ke toe hanga ko ē ʻo huluʻi e ngaahi fekaveka ni ko eni naʻa ku fokotuʻutuʻu atu ke ta talanoa, ē. ʻO toe kau pē mo au ia he māmangia, ē. Fakamālō lahi atu e pō mai, pea ko e anga pē ʻeku tui. Ko e Haʻa Loʻau pē mo e Loʻau University. Te nau lava ke nau talanoa he moʻoni mo e totonu, pea mo e tuʻuloa, ē? ʻA ia ʻoku tau feinga tautolu ia ke tau vivili fekeli maʻu pē ki he moʻoni. Ka tautefito ke tau kiʻi afeafe mai pē ki hotau kiʻi fonua, ka kitautolu ki Tonga mo tau tala, mo hai kitautolu, mo e anga ʻetau nofo fakahaʻa mei he ʻapi ki he kāinga mo e faʻahinga, mo e ngaahi meʻa pehē. Pea ʻoku ou fakamālō lahi, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haku toe ʻaofangatuku, ko e fakamālō lahi pē ki hoʻo fakamaama ko eni ʻosi ko eni hono fai kau ki he mītia. Pea mo ʻeku toe poupou ange au ia, ke u hanga ko ē ʻo toe fakamaamaʻi mai e ngaahi meʻa ko eni naʻa ku hanga fokotuʻutuʻu atu, e mahuʻinga ko eni ko e ngaahi Mālō. Pō mai. Mane kiʻi motu mai neti ʻi Tonga. ʻIo, ko eni. Lehaapoto, ke fanongo mai? ʻIo. ʻIo. Ko eni, mane kiʻi motu neti ia heni. ʻIo, ko ia. Kātaki ko, ʻio. ʻIo, ko ʻeku fie fakamālō atu pē ʻaku ia mo tuku atu kapau ʻe toe ʻi ai ha meʻa ke toe tānaki mai mo ha fakatukuʻaki. Ka ko e ngaahi poini lelei ʻaupito eni Lehaapoto ʻoku ke hanga tuku mai ke fai ki ai ʻa e tātālanga. ʻIo. Fiefia lahi ʻaupito au pea ʻoku māfana ange au he taimi ni ʻe ʻosi ʻeta polokalama, e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke fakamaama mai, ē? Pea ko e meʻa foki ʻoku ou fiefia ai, he ʻoku ou ʻiloʻi pē au ia, ʻoku lahi hoʻo femoʻuekina e ngaahi polokalama kehekehe mo e ngaahi, ka ʻoku ou toʻotoʻo mai pē kiʻi meʻa ko eni mo fakaʻamu pē, pea ʻoku ou ʻosi ʻilo pē au ia te ke fiefia ai. Ko e ʻuhinga ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko he taimi ni ko eni hotau onopō, ē? Ko ia pē Pouvalu ko e fakamālō atu mo e loto māfana moʻoni. Mālō ʻaupito Lehaapoto, pea ʻoku ou tui ko e polokalama ko eni kuo ta fai ʻoku lahi ʻaupito ai ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau ke tau toe sio fakalūkufua ki ai mo tau hanga vakavakaiʻi. Pea hangē ko e lau ko ē ʻa Sokalātesi, ko e the unexamined life is not worthwhile living, ē? ʻA ia ko e moʻui taʻevakavakaiʻi mo taʻesivisiviʻi. Ko e moʻui ia ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia ke moʻui. Ka ʻoku ou manatu ʻe Lehaapoto, ʻoku ʻi ai foki e foʻi lau ʻa ʻAlisitōtolo naʻa ne tānaki ki he foʻi lau ko ē ʻa Palato. Ē? ʻA Sokolatesi. ʻI ai foʻi lau ʻa ʻAlisitōtolo naʻa ne pehē. Ko ʻene hanga eni ʻo pehē, ko ʻene toki kakato eni e foʻi lau ʻa Sokolatesi, ʻa e the unexamined life is not worthwhile living. Naʻe pehē leva ʻe ʻAlisitōtolo, pea ʻoku ou fie tānaki atu pē ke kau atu naʻa ʻaonga ki heʻeta polokalama. ʻA ia naʻa ne pehē, ko e the unplanned life is not worthwhile examined. Ē? ʻA ia ko e talamai leva ʻe ʻAlisitōtolo, maumau taimi ke ke sivisiviʻi hoʻo moʻui kapau ʻoku ʻikai ke ke palani hoʻo moʻui. Ē? ʻA ia, kapau leva ʻoku ʻikai palani ʻetau moʻui, pea ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia ke tau hanga sivisiviʻi, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke sivisiviʻi. ʻOku mālie ʻaupito e foʻi lau ko ia, ē? Ē, ʻa ia ko e the unplanned life is not worthwhile examined, ē? Not worthwhile examined. No, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia. ʻA ia pea ʻoku ou sio leva ki ai ʻe Lehaapoto. Ko ʻetau fuhinga longoaʻa ko eni ʻi he mītia, mo e mītia fakasōsiale. Ē, he ʻoku tau ō pē tautolu ki he mītia fakasōsiale ʻo huaʻi noaʻia pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa palani ai. Pea ko ʻetau pehē leva, ʻoku fiemaʻu nai ke ʻi ai ha meʻa ke examine heʻetau feʻaveʻaki holo ko eni he mītia fakasōsiale. Tali mai ʻa ʻAlisitōtolo ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ke sivisiviʻi ai, he ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ia. Ka ko e aofangatuku pē Lehaapoto, ko e ngaahi poini mahuʻinga. Pea ʻoku ou fakaʻamu ange au ia ke toe ʻi ai pē haʻata polokalama makehe ia ʻa taua ʻi he ʻū poini ko eni ʻoku ke ʻomai. Hangē ko e poini ko ē ki he mītia fakatonga, ē? ʻOku ou fakaʻamu ange au ia ke ke toki ʻomai ha taimi ke ta ha toe tāʻiva, ke ta talatalanoa pē taua ia ai, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻeta foʻi hohanga ko ē ʻomai e foʻi poini ko ia ki hono fakafehoanaki ki he tuʻu ʻa e mītia he ʻaho ni. Mītia he ʻaho ni lele noaʻia, talanoa noaʻia, ko e noa ia e meʻa kotoa. Ka ko ʻetau mītia fakatonga, naʻe maau, naʻe filifili ʻa e ongoongo mo e fakakaukau ʻo lelei, ko e meʻa pē ia naʻe paasi. Pea ko e meʻa ko ē naʻe ʻikai ke lelei, pea te ne hanga maumauʻi e fonua, pea ʻai ia ʻo lī ki he tuʻunga vevē. Ē? Ko e ʻaho ni, ko e ʻū fakakaukau ia ʻoku ou fie tānaki atu pē māfana e tata. Ko e ʻaho ni, ko e veve mo e pūpū mo e ngeʻesi kapa, ko e meʻa ia ʻoku feʻaveʻaki. Ē? Ko e kuohili he mītia fakatonga, ko e veve mo e pūpū, mo e ngāʻotoʻota, mo e tou mo, not worth talk about, not worth examine. ʻA ia, ʻene ʻatamai tatau pē ʻa ʻAlisitōtolo ia mo Socrates mo ʻetau fanga kui, ē? Mo ʻetau fanga kui. ʻIo, he ko ʻetau meʻa, te ta toki ʻalu taua ki ai ka he tuku atu pē kiate koe, he ko koe naʻa ke ʻomi e kaveinga ko eni. Te ta toki sio fakaikiiki taua ai ki heʻetau founga ʻave holo ʻetau mītia, ke heiʻilo naʻa ʻi ai haʻane tokoni ki he. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe tokoni he ko e tuʻu ko ē he ʻaho ni ʻetau mītia fakasōsiale, ʻoku matolu tuʻu ʻa hono ngāueʻaki e ngeʻesi kapa mo e pūpū mo e meʻa kotoa, ko e meʻa ia ʻoku tali ʻe Lehaapoto. Ē? ʻOku lahi ʻeta meʻa, lahi ʻetau seminā he mītia. Tuku ke kaveinga ki heʻeta meʻa hoko. Tuku ke ke toki sio ki ai, ke ta toki, ta toe talanoa ki ai. ʻIo, heiʻilo naʻa, mo fakafehoanaki mītia hono ʻaho, mītia hono pō, heiʻilo naʻa ʻi ai ha meʻa. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo pe tokoni, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe fuʻu tokoni ki he ʻaho ni, ko e ʻaho ni ia ko e ʻalu noa ia. Ē? Ka te ta talanoa pē taua hota fatongia fakaako ko e vahevahe. Ē? Ko ia. Mālō ia Poma. Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, ē? ʻOku ou fakamālō atu kiate koe Lehaapoto, ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻi he faingamālie ko eni kuo ke tuku mo e ngaahi fakakaukau, kuo ke hanga ʻo ʻomai ke ta tātālanga ai pea ta fakatauange pē ʻe tokoni kia kitaua, pea tokoni kia kinautolu ʻoku nau meʻa mai, mo meʻa mai ki he polokalama ni ʻi he kahaʻu. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe, ʻOfa atu kiate koe pea pehē kia Sosiana mo e fāmili, mālō e fai ʻetau ngāue Loʻau ki hena mo e ngaahi fatongia ʻoku mou fai ki he fonua pea tefito ki heʻetau ʻapiako ko ʻApifoʻou pea mo e siasi. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Mālō ʻaupito Pouvaʻu, ʻofa lahi atu koe mo Lusiane mo e fāmili, mālō. Mālō. Ta tatau ai. ʻOfa atu kiate kimoutolu, mālō mou meʻa mai, ka mou meʻa ā.